Bagaimana latihan setakat ni coach difahamkan sekarang ni centralized team training ya coach? Ya, ya. Mungkin coach boleh kongsikan apa yang dilakukan dah start team training dan apa yang akan dihadapi lagi 6 hari ni? Ya, secara persiapan semua normal because kan kemarin ada banyak turnamen, especially Leong Junhao kemarin ada ikut beberapa turnamen. Mungkin yang concern kita spesial sedikit terhadap mungkin Ciung ya, because 4 turnamen in January dia tak ikut, dan kita fokus terhadap kesembuhan dan rehabnya dia. So sampai setakat hari ini saya tengok sudah getting better. Saya rasa masih ada next week berapa hari lagi saya rasa akan siap. Betul. Gitu. Saya straight to the point lah, Matt. Straight to the point, ya. Saya nak tanya dari tadi ni. Awak nak tanya daripada semalam awak nak tanya. Silakan. Dah tahu kan? Kita dah Betul. bincang dah beforehand. Ziong, saya sendiri mengulas ketika anda beraksi dalam badminton terbuka Malaysia. Melihat anda mengalami kecederaan yang terpaksa anda tidak dapat meneruskan ke pusingan seterusnya, anda terpaksa walk over. Saya nak tanya sedikit tentang kecederaan dan juga dari segi persediaan. Anda bersedia untuk sebuah kejohanan badminton untuk jangka masa yang sangat panjang kan? Macam mana rasanya apabila mengalami kecederaan seperti itu dan bagaimana dari segi mental tu nak recover balik untuk kejohanan-kejohanan akan datang? Ben, De Jong suruh tanya soalan mudah je. Ben, Senang. saya fikir kan, you sekarang okey tak okey? Itu first lah. Itu okey tak okey je sekarang ni? Sekarang at least ada getting better lah sampai 70 to 80% lah. Alright. Okay, itu dari segi getting better lah. Dari segi how do you prepare yourself for future tournaments with the injury that you have? Ya, saya rasa rehab memang penting untuk saya dan mungkin lepas tournament recovery saya kena lebih bagus lah. Faham. So maknanya dari segi recovery dia Betul lah. lebih penting daripada Betul lah. berlatih, Matt. Tak ada player yang mahu start the season dengan injury, tapi kita tahu Zeyong tahun-tahun lalu beraksi dalam kejohanan yang sangat banyak, lebih kurang 25 kejohanan tu yang belakang dia sakit tu. Nak kejar kelayakan ke Olimpik. Tapi saya juga perlu ajukan persoalan kepada Leong Junhao. Min Junhao tidak asing dalam saingan team event. Special tak untuk seorang player main dalam team event untuk country dia? Ya, memang saya rasa special lah untuk main dalam team event, lagi-lagi wakil negara kan. Ya, memang rasa special. Apa yang buat benda tu special? Like, do you feel the pressure like macam normal tournament where you play in BWF competition dan sebagainya untuk diri sendiri ataupun untuk pasangan, tapi dalam team competition in a way macam the whole team kan affected by the result yang you dapat kan? Macam mana rasanya? Ya, pressure memang saya rasa ada, tapi saya rasa lebih kepada kerjasama kita. So, ya, sebagai satu ahli dalam tim kan, buat yang terbaik untuk tim dan boleh bersama-sama sorak atau menang sekali. Ya, memang rasanya feeling dia lain daripada main sendiri. Ya. Betul. Bila kalah semua rasa kekalahan tu juga kan, Matt? Sebab tu saya nak tanya soalan kepada Coach Narawan. Coach ada pengalaman beraksi di pentas tertinggi dunia, tahu bagaimana nak retain champion, menang title satu perkara coach, tapi nak defend championship itu pun satu perkara yang mungkin lagi sukar. Perancangan dia berbeza tak coach daripada 2 tahun lalu dan sampai sekarang ni dengan main singles yang coach ada sekarang? Agak berbeza ya, berbeza dalam arti 2 tahun lalu mungkin masa itu masih masa PKP ya, COVID, dan turnamen tak banyak. Betul. That's why waktu itu kita betul-betul prepare, ada masa untuk prepare yang betul-betul panjang ya. Tapi this time mungkin agak different sedikit karena begitu banyak turnamen yang kita ikuti, because karena semua pemain kejar poin untuk Olimpik. Ya. So spesifik mungkin semua hampir tim saya rasa kurang boleh buat satu planning training yang mungkin 1 bulan 2 bulan ya, karena begitu banyak turnamen. Nah ini satu plan yang ya player harus adaptation dengan yang baru ya seperti ini ya. Betul. Tapi tak coach, boleh panjang ya gitu. maaf, tapi coach bila menyentuh tentang match fitness dan sebagainya, bila terlalu banyak tournament seperti ini mungkin tidak membantulah, tapi dari segi repetition itu banyak tournament, adakah ia mungkin juga membantu juga dari segi players bersedia, dari segi feeling di atas court dan sebagainya? Setiap pemain berbeza ya. Maksudnya dalam arti ada pemain yang dia matang because karena ikut banyak turnamen. Tapi ada pemain juga yang
dia tak boleh ikut terlalu banyak because karena fitness mungkin tak cukup kuat atau mungkin karena penat di mental ya Bang. Karena kan begitu banyak turnamen. Sometimes yang kalau kita penat dari mental sudah tak boleh buat apa-apa. Itu break sekejap dan continue lagi. Tapi karena memang sekarang pilihan turnamen banyak, so kita coach harus pandai-pandai pilih lah mana-mana turnamen yang penting. Ada orang sebutkan ni keistimewaan badminton. Banyak kejohanan tiap-tiap minggu boleh saksikan, tapi Betul. daripada satu sudut ia memberikan kesan cukup besar pada atlet kita. Zeyong, nak tanya 2 soalan. First, bila tengok draw tu, apa you punya feeling tengok kita opponent kat group stage? And then ingat balik tak masa menang title 2 tahun lepas tu? Biasa tengok group stage kita pun agak bagus juga lah sebab dapat 2 tim yang bukan sangat strong. So saya rasa kita memang pun ada chance untuk masuk quarter. Wow. First quarter dulu, step by step. First quarter dulu lah. First sasaran. Ingat lagi tak masa menang title dulu? You hero tau. Antara hero yang menang. Banyak sangat tournament awak main sampai dah lupa. Masih ingat. Masih lagi ingat Junhao, bila sentuh tentang cakap tentang taktik kan. Of course kita tak boleh kongsi taktik secara terbuka lah, tapi dari segi persiapan taktik different tak dengan Ni macam susunan lah. Ah. Mungkin ada hari Zeyong kena jadi first single, Leong jadi second. Mungkin ada hari Leong kena main third single. Macam mana preparation macam tu lah. Different roles. Ada lain tak preparation dia? tactics untuk preparation. Saya rasa tak ada sampai lain sangat sebab ini perlu ikut dengan world ranking kan. Satu tim ada 4 saja. Jadi kalau siapa ranking lagi tinggi dia main lebih atas kan. So tak boleh macam tukar-tukar. So hanya ikut urutan dan hanya maybe satunya tak main dan nextnya boleh ganti saja. Tapi kalau ditanya macam Leong sendiri kan, second single lagi tough ataupun third single lagi tough? Saya rasa mesti third single lebih tough lah sebab Pressure. kalau sudah sampai ke third single ada jadi hero atau kalah. Hero atau zero. Kalau ni hero. Betul, selalunya dia jadi hero lah. Dan kita harapkan begitulah sebab kita adalah juara bertahan Betul. untuk kejohanan badminton berpasukan Asia ni. Mungkin soalan terakhir yang kita boleh tanya dekat Zeyong dari segi kejohanan pada kali ini, your personal target untuk this tournament kali ini? Saya memang harap saya boleh 100% untuk tournament ini lah. Sebab ini pun mungkin first season dari saya. Target World Champ ke lepas ni? Olimpik ke? World Champ tahun depan, Olimpik lah. Qualify Qualify sekali dulu. dah lalang. Tak tahu bila jumpa kan? tak tahu bila kita jumpa dia, Mat. Okey, ramai nak tahu juga Zeyong, race to Paris. You still dalam qualification, ada miss few tournaments. Coach pun ada sebutkan, Zeyong pun ada sebutkan try nak catch up. Lepas ni adakah tim Asia Team Championship ni the start untuk you kembali Saya rasa race mungkin to lah, Paris? sebab first tournament saya boleh dapat feeling. So saya berharap tournament ni boleh main bagus dan saya ada confident untuk main next punya tournament. Okey, saya ada soalan untuk Leong pula. Leong, Saya nak tanya pula. Oh, you nak tanya? Oh, okey, aku ingat kau nak soal aku Tahun tanya. lepas KL Masters you tamatkan kemarau 100 days Lepas geram since the nampak last ni. title. 100 days. Bukan 100 days. 300. Lebih kurang satu tahun. Satu tahun lah kan. So bila dah tamatkan over 1 year punya title, this year start dengan BATC balik pun you still in the team. Apa you punya personal target this year? Ramai nak tahu. Personal target saya. Maybe next champion tak lama lagi lah. Tak payah tunggu 300 kali. Ni soalan last, Mat, boleh kat coach lah. Kat coach. Nak tanya coach sebab saya tengok setiap satu gelanggang di seluruh dunia mempunyai drift yang tertentu. Macam Betul, soalan dalam dia. court. Drift adalah sesuatu yang sangat penting, betul kat coach. Adakah anda bersiap untuk benda macam tu untuk ketika training to know where the drift come from, gelanggang belah mana yang lagi elok dan sebagainya? Harus ya. Sekarang jadi player harus all round because some players, some gelanggang macam kita tahu Asia because panas guna aircon pasti angin. So kalau kita main di Europe kurang itu sudah itu law ya. Jadi kita pun sudah tahu ada shuttle slow lagi, ada yang laju. Betul. Yang itu. Setiap alam dia main kat convention center lagi besar. Betul, Aircon lagi kuat. Saya rasa bukan senang tengok pengalaman dulu 2 tahunnya. Karena biasanya convention center itu kan dibangun untuk multi event, multi purpose. So player pun ya harus cepat adaptation, terutama in the first day training nanti try itu main hall. Kat situ 1-2 kita akan tahu hari lah. mereka semua player akan merasakan itu.
Terima kasih kepada coach, tapi coach akan stay bersama dengan kita. Oh, Matt. coach stay? Coach stay. Sebab kita ada seorang lagi. Mantap, mantap. Okey, dengan itu Yong, dengan Leong ada apa-apa nak sampaikan kepada peminat-peminat badminton tanah air? Last words untuk fans ke? Mana? Kamera dekat Zeyong dengan Junhao. Nombor 2 ni. Yang saya harap all the fans can come to support us lah.